Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di Mi Deporte 94.7 na Voz di Boneiru y tambe di tur plataformanan cu ta bo por haña sigui tambe via di Voz di Boneiru. Y awe nan tin dia dos di augustus y dia dos cu ta bisa ya caba e luna a cuminsa. Kremenchá, kremenchá ta papá e busa ke ya pa otro siman nos a bisa mitá luna bai kaba. Awe ocho dia na aki nos a bisa sigur sigur kasi mitá luna a bai. Awe nos tin e parti den deporte loke un mi por trese dilanti ku ta na mi konosementu ta ku e mi ta bisa hopi pabien tambe na e pueblo di Kòrsou ku nan ekipo di Senior League ku ta bai final den e kompetensia pa Senior League World Series. Ta un hasaño masha grandi ku e hendenan aki a hasi, hopi great. I tambe tin mi tin informashonnan kaminda ku diferente di e peliteronan di Kòrsou aya den Grandes Liga ta hasiendo bon papel. Nos ta bisa manera Forsar òf Profar, Jurick Profar esei ta bayendo bon ku su bateo, su bate ta hopi kayente e dianan aki. I tambe Kenny Jansen tambe a logra su di binti kuater òf 25 wega salbá de e temporada aki. Dus nan ta profilá hopi bon. Awe mi ke elaborá un tiki riba e e parti di e hungadónan di Kòrsou nan aki. Mi bisa for e prinsipio mi bisa nos a konosé Hensley Meulens, despues un Andruw Jones, asina sigui hopi mas Simmons ku tur esnan ku nos konosé awor ku ta birando dia pa dia mas hóben i ta presta ketu bai i nan ta bira mas mas tantu. Ayera casualmente nos tabata tin un conversacion cortico aki nan cu e señora Reina Joe, caminda cu el a bini cu un pregunta cu el a haci espontaneo na mi plus cu director aki nan, caminda e ta bisa e tin gana di sa kico ta e cos cu ta pone cu e muchanan den sigur den e parti aki na Corsou nos hobennan ta bira den e parti di beisbòl ta yega asina leu i ku ta produsí kada bes mas i mas. E ta un punto ku mi a bai sinta pensa riba dje den deporte, kua mi konosementu ku mi tin ku kosnan i mi a yega na e posibel loke nan posibilidatnan ku ta pone ku e hungadónan di Kòrsou aki ta sobresalí asina grandi. Den e parti di beisbòl te ku nos a mira den korto tempu bisa den un tempu di sigur 20 aña òf algu mas ku nos a mira hungadónan a kuminsá yega Grandes Liga keda i hasi hasañonan hopi grandi hopi grandi den Grandes Liga i nan a bira hopi durante di e dékadanan aki nan a bira hopi añanan. Mi ta kuminsá ku e parti di disiplina. Mi ta kere ku e mucha no mi ta kere mi ta sigur. E muchanan aki tin un bon disiplina. Nan tin un bon edukashon salí di kas tambe i mi tin ku bisa frankamente tambe, anke ke komo mi ta bisa ku un tiki doloroso pa hopi hende, pero ta un realidat di bida e ta i aki na Boneiru no ta eksepshon ku tin hopi kos di nos aki nan ta den un sirkulo visioso. Foral nos hóbennan ku ta yega na ser mama i tata na edatnan muchu hopi i sin guia. Mi ta kere e edukashon di kas. Despues di mas o menos bisa na un 30 of algo mas aña pasá, el a cuinsa sali for di man aki na Boneiru. E cos a bira asina cu hopi hobennan tabata. Den pasado tabata tin cosnan sporadicamente. Ami mes a experimenta esai tambe y mi tin cu bisa cu nos a pasa over di djele, pero ta door cu e disciplina y e educacion tabata asina zuiver, no severo. I nos a tuma e desishonnan di mas mion ku nos por a tuma den e kaso ei. Pero e no ta poné pa tur hende. I tin hopi bia si bo tin un famia kaminda ku e hoben, e famia ta kibrá, anto bo bisa e yunan ta tambe ta lanta den un famia kibrá kaminda ku tata no ta ei ni ni mama no ta ei òf mama ta ei pero mama tin tempu pasobra ta konosé hoy en dia Ku tur hende mester traha unu òf mas trabou pa nan por yega na mantené nan kas. Anto tur esakinan ta un ròl. Anto mi ta kere ku mayoria parti di e muchanan sigur na Kòrsou ei, nos keda na Kòrsou den e kas aki, Sigur sigur hopi di nan ta bini di famianan tòg ku tin un hechting. Famianan ku kaminda mama ku tata so t'ei, pero ku ta un famia ku tin un hechte, ku ta un kompakto, pasobra esei ta produsí hendenan korekto den e komunidat. No opstante ku e otronan no por logra tambe, esei sporadikamente e ta sosodé. So tambe mi tin hopi informashon i mi a mira hopi di e kosnan aki sosodé. Dus e parti disiplina ta unu. Anto no e disiplina seke muchanan so. Esunnan kamin ku nan ta bai 30 aña tambe tin e enkargo pa nan ta bon disipliná, ku bisa bon disipliná, ku bon konosimentu i ku forma di anda tambe ku hóbennan. Pasobra un ta sin mas bo ta yega bai dirigí òf hasi kosnan pasobra hopi bia bo ta haña hendenan ku tin e laga bisa lisensia mes pa traha ku nan hopi bia ta kometé erornan. Gravísimo ku e hóbennan ku ta keda marká pa henter nan bida. Hopi biaha nan ta keda trouma nan henter nan bida si nan no busk'el. Ami ta bisa hopi biaha busk'el den e parti spiritual ku bo ta haña bo trankilidat i pas mental, emoshonal i tur. Pero ta einan bo ta haña bo pas. Pasobra si bo no tin esei tampoko e ta difísil. Pero esei ta keda na kada hende pa nan skohe e parti. Pero komo ser humano mi ta bisa ku. Bo mester tin esei sigur sigur i e dirigentenan mester ta hendenan ku masha masha disiplina i respetoso i duna ehèmpelnan bunita, testimonionan bunita di nan mes kon nan a logra yega den e posishonnan ku nan ta ei i pa guia e hóbennan aki tambe pa nan tambe hasi mesun kos i sigui kuné ora ku nan bira grandi ku nan a sali for e deporte ku nan tabata hasi òf deportenan ku nan tabata hasi pasobra e ta yuda bo tambe den bo bida pa bo forma si bo ta pensa di forma familia bo ta bo ta cosa bo sa kon bo mester handle ku bo famia ku bo ta forma i sigur sigur ora ku bo yega na ser sea mama òf tata konhuntamente pa guia boso yunan pa un futuro mihó. E disiplina ei i edukashon ei e ta keda vigente, laga bisa aktivamente, e ta keda te laga bisa ora ku nos tin un edat ku nos ta bisa un edat ku tur hende a kombiní sigur aki na Antias i sigur den e islanan di Antias kinan ku e ta edat di diesocho aña ku bo ta bisa e yu ta prepará i e ta liber pa e habri su halanan p'e bai buska su kaminda e mes i tum kuminsá tuma su propio desishonnan. Pero tin un kos ku ta keda si, mama i tata ta keda tòg responsabel te na final di nan bida humano, te ainana. Pasó esei no tin e frontera, ta e frontera ku ta separá bida i morto. Dus e mama ku e tata ta keda sigur sigur te aina. I e ta pone tambe bo ta mira e yunan. Mester sobrevivi. Ley di naturalesa ta yunan mester sobrevivi nan mayornan. Dus mi yunan ami nan tin cu sobrevivi mi. Pero e loke ta pasa ta cu ta bira hopi duro tambe den bida ora cu yunan laga bisa mama y tata sobrevivi un yu. Ta un dolor masha duro esey. No sa papia over di dje pasobra esun ca pasa den djele e lo por splikele pero hopi biaha tin hende por ta. No ta no ta mira e kos, ta un kos ku bo ta sinti pa bo personalmente, anto ta algu ku bo tambe tin ku pasa over dje. Pero si bo tin e preparashon, e disiplina, sigur e disiplina spiritual i siguidamente pa disiplina den mundu komo ser humano, mi ta kere ku sigur sigur bo ta logra hopi den e parti. Anto esei ta un di e partinan ku mi ta bisa ku sigur sigur aye na Kòrsou nan tin esei duru tene sigur den e parti di e deporte laga bisa di beisbòl aki i tin otro deportenan tambe ku nan ta sobresalí hopi riba djele i bo ta mir'é tambe den enseñansa tambe ku aye nan nan bo bisa nan enseñansa tambe ta bai hopi bon. Aki na Boneiru mi ta bisa ku nos enseñansa ta tremendo e ta tremendo pero Tòg ami ta sinti falta, dus na skol anto, bo ta mi ta sinti falta den e forma moderno, por ta mi ta pensa un tiki ouderwets òf kon ki sea, pero mi ta bisa hopi bia ku mi ta haña tòg e forma ku e enseñansa ta wòrdu duná hoy en dia, Mi ta kere ku tin muchu muchu hopi laga bisa formulanan ku nan ta bini kuné i nos ta repartí kosnan hopi tin bia ku e ta bira en bes di bira. Laga bisa fácil, pasobra nos ta bisa awendia muchanan tin tur kos, nos tin, mi mi yu muhé mes a bisa mi un biahe di dèdi mala tempu ku mi ta yòn na skol ku kos tin tur e fasilidatnan ku mi ta aki abo ku lo mi ta hopi mas leu. Mi tin ku mi yu bo tin rason si den e parti pero un kos mi ta bisa bo si e loke ku bo haña na bo bisa na edukashon di kas esai tin bo kamin ku bo ta ei i ku bo ta mira tambe pero dor bo ta bezi den djel den enseñansa bo ta mira ku e muchanan tin hopi posibilidades na awendia ku abo no ta ora tin pero bo ta tin un kos grandi bo ta tin un famia un mama ku un tata. A ku a guia bo, el a duna bo tur loke ku bo ta nesesario e momento i kosnan primordial ku bo ta tin mester. A guia bo den e forma i a siña bo kon pa komportá bo mes i foral ku e disiplina ku kosnan ei. Anke tin kaminda ku un kos por a bai robes manera mi ta bisa, pero tòg a sobresalí den djele i ku bo a yega hopi leu. I esei mi ta mira tambe oy en dia, basá riba loke nan a trese delantá ei. Ku nos ta karesé hopi di djele di kas, dus edukashon di kas, i na skol ora ku nan bai den enseñansa tampoko nan no tin e disiplina firme pa bisa te esaki mi ke, te esaki mi ta bai p'e i respetá tambe. Pasobra tin momento ku bo ta haña tambe ku nan ta bisa e lidernan òf e maestro, maestranan ku ta duna e enseñansa na skol, esainan tambe tin momento. Ku nan por ta un tiki iritante tambe debí kon ta hendenan ta, nos tin ku lubidá esei. Anto si bo tin un klas ku ta laga bisa ku den e klas ei tin, ami ta kòrda tempu ku mi bai skol, den nos klas tabata tin un persona ku ta hasi ferfel, e ta hunga tòf semper ku kosnan. Anto mi ta kòrda un biaha nan kue bala den klas ta skòp bala ku kosnan ei, bala dal un beil di hele kaart chikitu ku ta tin riba rèki ku kosnan ei basha bò beil ta kibra. Abo. Ora ka bini, e frata yega, frata disi na ki bon ta ke pasa ke ta ken a kibra esaki, ken a skòp bala. Ah, tur hende korektamente a hizo aso, nos tur a partisipa. Pero despues a bira ke mesun manera aki e ta echa su baina su so, anto e ke pa nos tur protegel. A mi dado momento mi di kuné, no, si bo no bisa, bo por yama mi loke ku bo ke, pero ami no ta hanta straf pa bo siendo ku un kos ka traha bo ku bo sa tambe ku no ta bo hasi, anto ku Mi tin bai haña un straf ku mi meresé. Abo ta haña bo straf. Sea bo ta bisa òf ami ta bisa. I asina ei mi tambe a desaroyá pa e ora ku mi a traha hopi ku muchanan, e disiplina ku mi a planta te asta ku nan ta bisa mi tabata tin un style militèr. En bèrdat mi ta tin un tiki style militèr so ku muchanan i den ekipo di futbòl ku mi ta tin i ekiponan tambe di atletismo ku tur e kosnan ei. Ta tin muchanan of ainda mas grandi ku mi, sigur den e partinan den tur mes ku mi a duna, pero tog mi ta un lider ku a dirigí nan i ku nan rèspèt i ku nan a mi rèspèt asta dia djawe. Tin hopi ya de grandinan i ku a bai, mi tin ku bisa manera den e parti di trabou di landamento ei, e hende un pareha mas bieu ku mi a duna lès tabatin kasi ochenta i piko aña i un single tabatin kasi yegando. Su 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 nobenta aña na ya. Anto ta kosnan hopi grandi esei ta pasobra bo ta bisa un parti tòg di deporte ku nan hasi ku ta yuda nan tambe, pero hoy en dia bo ta mira tambe ku tin hopi hende te ainda ku ta kos ku a pasa no bou di mi mando pero a pasa serka di mi pa a haña e konosementu di landamentu pero ku semper mi a bisa si no. Ami no a siña niun hende landa i mi no ta siña niun hende nèt nèt nada tampoco. Den landamentu, ora ku bo ta haña mi, te momento ku bo disidí ku bo ke un sertifikado òf bo ke un diploma, esei tin e norma i wardanan na ne mará, e norma i balornan na ne mará ku mi tin ku kumpli kuné pa ora ku bo bai e eksamen bo sa kiko bo tin ku hasi, kiko por i kiko no por. Ya ku no ta ami ta bai tuma bo eksamen, ta otro hende tin ku tum'el. Anto, pa nos sa tambe ku m'a prepará bo bon i ku bo sa presis presis kiko pasó den landamentu, sigur di meskos den tur otro enseñansanan ei, si bo kumpli, bo skucha i bo kumpli ku e kosnan, bo ta haña ku bo resultadonan lo ta sublime i grandi. I mi tin ku bisa tambe manera awe, ayera mes mi ta kere tambe tin grupo grandi, kasi ochenta mucha segun mi a komprendé di Boneiru ku a sali pa bai busha Hulanda, sigur direccion di Hulanda, caminda nan ta bay sigui nan estudionan. Anto mi ta spera, mi mira cu nan a bisa nan e biahe cu ora bay y bolbe, pasobra un cou ta tende tur biaha, pero mi ta kere laga nan bay nan trankilo, haci boso best. Logra tur loke boso ke logra den bida i biba kaminda i traha kaminda ku boso sinti ku boso mester traha. Mi di no di bisa nan bolbe bek pasobra si nan ta di bolbe bek mi di no di bisa nan pasobra nan sa ku nan ta bolbe kas bek. Kas sigur nos tur lo bolbe bek anke ku tin hende ku por ta no ku nan tin gana di bai kas bek pero nan a kustumá na e sitio ki ku nan ta bibé tambe. Pero pa bin bek riba e parti di e hobennan òf e. Nos hendenan di Kòrsou ku ta sigur den e parti di beisbòl mi ta bisa ta un kos tremendo i tambe e perseveransa pasobra nan ta mira ku ta un deporte ku nan por haña college na Merka i sigur e nan por sigui avansá den nan estudio i plus prepará i hunga i desaroyá den e deporte di beisbòl i asina ora ku nan kaba ku nan estudio nan tin nan estudio. Nan college degree nan of master of what whatever ku nan ta yama e kos aya nan den diferente ramo pero nan a logra tambe pa nan yega den grandes ligas y kaminda ku nan ta haña un bunita dos plaka kua nan prestashon pero esei ta keda atrobe ku nan tin ku rekorda semper nan origen y duna balor tambe primeramente na bo mayornan y seguidamente na esunnan ku a yuda bo pa bo yega asina aleu den bida. Aki na Boneiru tambe mi ta bisa nan ta ehèmpelnan ku nos mester skohe si ku ta ehèmpelnan positivo eseinan nos mester skohe i no pa e ramo di beisbòl. Aki na Boneiru nos tin tur eseinan pero tin bia bo ta mira ku nos ta karesé di lidernan. Tin kaminda ku tin un lider ku ta traha manera den Pony League mi ta kere tin hopi skarsedat di lidernan pasobra einan bo ta haña ta dos persona, tres, kuater persona. So ta sobresalí ta sali ku gruponan tin biaha bai ku nan partisipá riba nivelnan internashonal, pero e coaching e ta laga hopi di deseá pasobra ta un persona mes tin ku handle tur kos, e mes ta dirigente, e mes tin ku atendé ku tur otro rekisitonan ei, e no ta sobra tempu pa e dirigí kompletamente riba e meta ku nan el a bai kuné pa ku e hungadónan pa nan por ta laga bisa. Kada bes mas mihó prepará i sinti nan ègt ku nan ta manera kas unda ku parti mundu ku nan bai ku nan por hasi e mihó. Di esei nos por siña hopi mi ta kere for di e hóbennan i e pueblo di Kòrsou kua ta toka e parti sigur di di beisbòl i kuminsando fe e liganan chikitu te yega na e liganan grandi i liga internashonal tambe. Nos mester di dje sigur sigur akinan dirigentenan ku ta skucha. No riba e parti ei so, pero riba tur parti deporte aki na Boneiru nos mester di lidernan ku ta perseverá i ku tin e boluntat bèrdat primeramente pa yuda. Pasobra awendia tur hende ta papia kuenta e yuda si, pero nan ke mira un dos plaka, lokual ku ta normal tambe, pero pa bo ta un hende, un lider boluntario, Bo mester nase ku e boluntat ai, i e boluntat ei bo mester keda ku nele pa semper tambe pa bo dirigi. Si tin algu ta bini seka ku bo por haña un rekompensa, ami ta bisa, tumele pasobra bo meresé i nan ta duna bo di kurason. Pero si bo bai pa eksigí, a lo ménos ku ta bo tarea ku bo ta bisa, No, mi a studia pa e kos aki, ku tur bo derecho bo mester wòrdu pagá, ku tur bo derecho. Pasobra bo ta buska un entrenador profeshonal pafó. Lo ta bis'é bin duna bin duna e coaching ku tur e kosnan aki gratuito pasobra tur kos i sigur ke bin di afó bo mester pag'é i ta mesun kos ta konta tambe pa nos hendenan esunnan ku tin e gradonan nan papel ku tur nan kosnan nan preparashon internashonalmente shownan nos tin ku paga nan entonces nos por yega na konvenionan kaminda ku nos ta bisa shownan esaki nos por paga boso ku ta nos hendenan mes pero Nos mester ta hustu si ku e pago ke loke nos ta duna. Paso si e tin ku bini afó, bo tin ku kumpli ku e regla internashonal ku kiko un hende asina ta wòrdu pagá. I si bo tin un hende internashonal djakinan mes, kòrda ku bo tin ku kumpli esei. Paso si bo por kumpli ku esun ku a bini afó, mi ta kere ta mihó bo kumpli ku esun ku nos tin akinan ku tur e kosnan ei. Anto e ora ei bo ta haña hendenan sigur lo sigui bini bèk. Nos studiantenan ku bai, abo mi a menshoná e kos, nan lo bole bèk sigur pasobra nan ta wòrdu apresiá primeramente i akinan nan ta haña tambe loke nan tin i e kaminda pa nan kana ku nan por krese mañan Dios ke i asina yuda e lugá aki i yuda tur e otronan, esunnan ku ta biniendo, esunnan ku ta studiando ainda ku nan sa ku un dia nan mester bole bèk pa nan yuda nan e pais i nan kosnan. Anto. Mi ta kere ke parti ki mi a trese awe pa bosnan. I despues aki nana mi ta kere mañan Dios ke mi ta kere Renny Mester ta ei. E lo bin ke parti normal ku bo sa kustumá kuné e kaminda ku e ta bai trese tur e detayesnan di e konsimentunan laga bisa deportivonan tantu na Boneiru komo riba nivel internashonal e ta di trese nan un tiki mas amplio pa boso. Amplio ta aki nan a bisa hoy biaha mi tin programa ta otro. Mi ta duna mas splikashon riba komportashon i kon mi ta mira e kosnan. Pero e ta bon pa nos tur tambe mira i siña for di esaki. Loke bo a trese dilanti no wak Eddie, wak e mensahe loke ku bo por saka for di djele pa bo por bai dilanti kuné. Señor Isan, nos ta keda te akinan pa awe. Nos ta bisa te mañan ku Dios ke, na e mesun ora. Mi ta kere Randy mes lo ta ei mañan Dios ke. Tantu problema i molester, mi ta kansa di traha duru. Semper sintu kos ta otro, nunka mi tin tempu pa relax. Bida no por ta pa trabou so, mester por sali kambia ambiente. Pasa un ratu divertido, wel awe ta mi dia bula afó. Tantu problema i molester, mi ta kansa di traha duru. Semper sintu un kos ta otro, nunka mi tin tempu pa relax. Bida no por ta pa trabou so, mester por sali cambia ambiente, pasa un rato divertido, wel awe ta mi dia bula afo. Ai, ta bai! Ai, ta mi dia di relax, pa mi pa poco stress. Ai, ta mi dia di relax, pa mi por pa poco stress. No por sigui raso, awel mi ta bai bula afo. Traha durante siman, ta mi dia bai laman. Disfrutando riba playa, mi barbecue no por faya. Dala por un ambiente, mantén un ambiente decente. Ay, mi ta bai bula afó, tampoco no a tin pa mi so. Con que ta di un bon fiesta, ma no por baya pa liwiri. Ay, bula afó, bula afó, ta mi dia bula afó. Ay, bula afó, bula afó, bon dia pa bula afó. Bula, bula, compay. Ay, ta mi dia di relax. Mi ba poco stress. Ay, ta mi dia di relax. Pa mi por ba poco stress. Ay, mi ta bai bula afó. No por sigui brazo. Traha duro sin sman. Ay, ta mi dia bai laman. Disfrutando riba playa. Con barbecue no por faya. Dala afó pa cambia ambiente. Mantén un ambiente decente. El mi ta bai bula afó. Trabou no a bin pa mi so. Con ke ta den un bon fiesta. Pa nos por baya pa liwiri. Wel, bula afó, bula afó. Un dia pa bula afó. Ay, bula afó, bula afó. Ta mi dia bula afó. Ami ta bai. Be bula afó. Trankilo. Pero den un ambiente bon si. Decente. Bon compañado, hombre. Ay, ta mi dia di relax. Pa mi ba poco stress. Wel, ta mi dia di relax. Pa mi por ba poco stress. No por sigui traso. Ah, wel, mi ta bai bula afó. Traha durante siman. Awe ta mi dia bai laman. Disfrutando riba playa. Y mi barba sin un otro faya. Dala afó pa cambia ambiente. Mantén un ambiente decente. Ay, mi ta bai bula afó. Trabou no a bin pa mi so. Y bon ke ta den un bon fiesta. Pa nos por baila pa liwiri. Ay, bula afó, bula afó. Bon dia pa bula afó. Ay, bula afó, bula afó. Ta mi dia bula afó. Rincon di antes no te rincon djawor Antes ora bo ta malo remedi tera bo ta usa Rincon di antes no te rincon djawor Awendia si bo mester un remedi ta den botica bo ta hañ'e Rumannan pone atencion. Scucha bon ki mi ta bisa bo, Shente remedi tera di nos grandinan. Cada un ta haci su trabou, Maishi grandi shimaron, pa kimamentu di orina. shimaron pa kimamentu di orina, lori weli sali pa malu di barika, yerbi mampuritu pa ora bo tin bientu, yerba di sangura pa baha na stoma, simi watapana pa iritashon di garganta, teben pa mucha chikitu ora e tin kentura, yerba di seru pa ora ku bo tin verkoud. Eseinan ta e remedi di nos antepasadonan, eksperensia di nos grandinan ta kos di balorá. Remedi tera kuné. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na 717 64 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na 5 20 43 06. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or i mainta te ku 5 or djatardi. Kòrda bon ku Reira Maria ta bai ku vakansi 28 i ta bèk dia 22 di no ougùstùs bèk pa sirbi bo. Awe nos tin na Omiras, karkó stobá, baka stobá, mochi kristelchi i tambe yambo. Tambe Omiras ta bende bo di mainta for di 7 or i mainta, pastechi krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Shonan, Omiras ta será di 28 di 28 di ougùstùs te ku 19 di 28 di yüli te ku 19 di ougùstùs. Omira tei ta será i nan ta bèk 19 di ougùstùs pa sirbi bo. Yama Omira shonan. Tambe nos tin Carlos Beach Bar. Si bo ke bai sinta den bahia nan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shonan bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa outo ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, Waterfilter, Air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di bei. Valentina, bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kwiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro y tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ja. Mitar di 12 nan ta kuinsa. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Kabritu na fòrnu. Nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabièrnè, djasabra i djadumingu. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete di shete, 22 78. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisá for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABB, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete diesshete 89 22, email info at rocargo dot com. No tin kuenta di airco, airunan fresku. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Kunuku tin milon, kunuku tin patia, kunuku tin kalbas, webi galiña krioyo. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Ban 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 pariba, ban kunuku. Ban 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 pariba, ban biba dushi. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Awa bira karu, lus a subi, petroleo bira karu, mihó kunuku. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Kunuku tin komkomber, kunuku tin patia, kunuku tin maishi, esta dushi. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Tutu ku e bonchi fresku, hariña di maishi chikitu, yònki ku banana, webi galiña krioyo. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Kunuku tin milon, kunuku tin kalbas, kunuku tin komkomber, esta bon. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Ban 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 pariba, ban kunuku. Ban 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 pariba, ban biba bon. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Petroleo bira karu, lus a subi, kuminda artifisial, mihó kunuku. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Damnan tur ta yen, posnan granèl, yuana tur kaminda, boshi wiri. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Kunuku tin kalbas, kunuku tin milon, kunuku tin patia, na monton. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Trèk bo sòpi kabritu, riba tres piedra, no tin kuenta di airco, airunan fresku. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Ban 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 pariba, ban kunuku. Ban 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 pariba, ban biba bon. Ban pariba, ban pariba, ban pariba den kunuku. Si bo no stim'é, ken bo ke pa stim'é? Si bo no kri'é, kon bo ke p'e sigui krese? E ta nos stima, e ta nos forsa di mas grandi. I no por ta otro, ta nos dushi papiamentu. Sperando ku e kansion aki lo habri wowo di tur hende. Pasobra yega e ora. Identidat ta promé forma di rebelion. Di chikitu ta papi'é i te na grandi ta kant'é. Dushi Bernadina a florié, Padu i Rufo a us'é. Nos tin e forsa di blanku i pretu djan mesklá nos papiamentu. Nos muchanan lo bria hopi mas den nan idioma, siñando e materia sin tin no di traducí. I lo bo mira un cambio den cuantu mucha mas lo logra ora cu nan por siña den e idioma cu ta papia na cas. Mi ke mira un sentencia y hues na papiamento pa nan por duna historia di Aruba na nos scolnan. Mi ke mira un bon comedia den mi idioma caminda mi por siña e dichonan di nos grandinan. Mi curazon ta yena cu alegria y emocion. Ora mi tende un dushi pieza di Bernadina Opadu, alma folklorico a zone, Vicente Kelly a cante, nan tur a canta bira leyenda den nos dushi papiamento. E ta un cuestion di honor, nos a mustra e opresor. Nos estado autonomo, nos kier ta liber di bate, bandera, escudo ya ta cla, e himno e mucha na cante, awor ta falta pa papiamento bira idioma oficial. I si bo komprondé mi tin un diferensha ku nos isla. Tur otro isla den Karibe ta papia idioma di opresor. Nan esklavisá, torturá i asta mata. Pero hamas i nunka nan por a kita nos idioma. Ya pa basta tempu mi ta tende nan ta bisa ku si ku papiamentu bon ta yega yun kaminda. Manda mi bisa bo tin un grandesa di mas grandi. P'esei tur rònt di mundu nan ta loko pa bini Aruba. Mi kurason ta yena ku alegria i emoshon. Ora mi tende un dushi piesa di Bernardina Opadu, alma folkloriko a zone, Vicente Kelly a kante, natura kanta bira leyenda den nos dushi papiamento. E ta un cuestion di honor, nos ta mustra e opresor. Nos estado autonomo, nos kier ta liber di paden, bandera, escudo ya ta cla, e himno e mucha na cante, awor ta falta pa papiamento. Fruta y berdura ta importante pa nos. Nan ta rico na vitamina, mineral y fibra. Comiendo un cierto porcion di fruta y berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso y malesa crónico. Ban come fruta y berdura tur dia. Sembra awe pa cosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Público. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta merdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa Bella Razon dos di augustus. Den nos edicion djawe nos tin como invitado Robert Robby Domencasé, un tenista conoci, tenista di taye cu tin su meritonan no solamente na Boneiru, e ta instructor di yu di un di mi miho amigunan. Amigu no amigu so, esco cu ruman di infancia cu awe den mundu di tennis ta haci furor ta Jean Julien Royer. Bo ta sa no? Render ta mesco mi ruman. Dòkter Render. Basta dia caba mi ta na altura cu. Bo ta na altura? Si, si, ok. Nos ta biba bisia. Hopi aña mesco cu ruman nos ta cu otro. Dus e ora cu bo a lesa bo preocupacion. Mi di, mi programa no ta programa di deportista, pero mi ta kere ke ta bai mas leu ku deporte so e tin di haber kon un maneho di un gobierno ta pa loke ta trata deporte, den e kaso spesifiko tennis. P'esei mi ta kontento ku bo a akseptá pa nos kombersá riba e tema awe. Bon bini serka nos. Bon tardi Nochi, bon tardi oyentenan. Pa mi ta un plaser di ta den programa pa por duna algun informashon di e preokupashonnan ku tin. Tennis Pa definishon tabata semper un un deporte elitario. Ami ami konosé ami konosé komo tempu mi ta na Kòrsou tabata bowling mi sera kibra bowling ku ta hende ku plaka so pong'é etsetera. Na Boneiru fiora mi a yega Boneiru na seis ocho mi a mira ku tènis no Ta un deporte elitario. E homber comun, simpel, boneriano tambe ta hunga tenis. Sí, esei ta berdad. Si bo bisa, si bo mira bon nos como famia, ta un famia humilde ke men su rumannan tur a haci deporte y mi ta kere na Boneiru tambe diferente otro famianan y te ainda esei ta e meta tambe ku nos por inclui tur hende pa por hunga y participa y practica e deporte aki ku en berdad un Ta un deporte elite dor di su kostonan, no? Sí, precies, de sèn, sí, sí. E ta kostoso. E ta kosta sèn, sí. Pero si ami por a partisipá un e deporte aki riba na alto nivel, anto mi ta kere otronan tambe por. Sí, mi mi ta kere no e prestashon di e deporte no ta mará na elite, pero e pa pa Partisipá na dje ta kosta sèn, anto hopi bia tabata tin e tendensia ku si abo no tin sèn, ki bo ta bin buska den tèn? Bai hunga futbòl, bai skòp bal i meia. Sí, sí, en bèrdat ainda por mira e ta mas fásil nos na Boneiru, en bèrdat hóbennan ta partisipá na futbòl, beisbòl, pasobra en bèrdat Bo no tin mester paga, den ta kosta bo dje tantu e rèkèt kada bes un rèkèt kibra, e string kibra. Nos papia di kèts kada aña, kada temporada bo tin un kèts, e ta kostoso. En bèrdat ta bo ta mira e duidelik ku e eskoho ta pa otro deporte. Ta p'esei tambe no bo ta haña ku e sosten di gobièrnu ku ta tin pa hopi añanan ku a para tambe ta ta mustra duidelik ku E deporte a kai den momentonan aki pasobra pa falta di e sosten di gobièrnu ku semper ta ta ei en bèrdat añanan anterior. Oke, e di dos punto ku a hala mi atenshon semper di tènis na Boneiru tabata, mi ta mi por hasi otro, mi tin ku kompará ku Kòrsou ta djai mi ta bin, ku e tipo di deporte elite nan ta wòrdu pone den barionan elitario tambe. Por ehèmpel si mi kueda Kòrsou e tènis ta den Mahai. I mai ta lugar di hudiunan ku plaka etcetera. Despues e ta plama. Pero el a kuminsá na CSC Descalo. Descalo. Mi mes a partisipá dies aña ta na Kòrsou komo entrenador, coach di tènis. Nos mes, mi mes ta uno ku eigenlijk ta a kibra e barera, e barera ku ta tin pasobra en bèrdat asina ku si bo bisa CSC, CSC tabata Un e tata ainda ta mi ta kere ya ta ta un club hudiu doñonan famianan hudiu y nan ta tin nan reglanan y e tempo e ta tin cierto reglanan cu por ehempel bo pa bo bira miembro ta cinco firma bo mester haña pasobra un hende mester E cabey ta toca rol e tempo e cabey ke color ta toca tin ki rol No che tanto pero e momento cu mi ta tin si na momento cu mi ta tin nos a kibra un kibra barera caminda cu mi hendenan di tur forma por a bira miembro pasobra mi mes cu tabata duna les anterior na RCC. Ku ta ku nos. nos ta bisa un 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 club di pueblo, anto despues ku nos bai CSC ku otro reglanan, anto kaminda ku mi por a hiba hopi di mi di mi studiantenan, na mayornan huntu ku mi hasi nan miembro na CSC tabata un kos ku a sosodé, anto a kambia e regla E ta kambia, e ta kibra e barera, si. Kibra e barera ei ku ta tin pa hopi aña. Mi ta ilustr'é pa e nan komprendé pakiko e tabata hasiendo. Mi ta kòrda asiento ta tin su, tambe su reglanan, tabata grupnan ku será den Den kurá, bo tin ku drenta, bo tin ku puntra ku tin mas ki drenta ken bo ta, bo ta bo ta famia empleado si òf no. Mi mester maki nos tin komo mucha tempu nos tabata partisipá den kampionatonan, nos tabata mira esei, pero nos tabata hopi bon bini na Kòrsou pa e mucha i tambe mi mes na momento ku mi a traha na Kòrsou komo entrenador, coach di hopi di atletanan anto Nos a trata moda di tòg wèl kambia e sistema, saliendo tambe for di e klup di RCC kaminda ta tin otro reglanan kaminda e partisipashon di tur komunidat tabata ta ei, no? Dus habrí. Bo ta kòrda na Kòrsou dis pa dis mi ta hasi un uitstapje pa nos bin bèk. Kua tabata e promé tenista na Kòrsou, laat mi yam'é di pueblo ku ta kibra e barera ku prestashon grandi? Lòs for di Iyo Pimentelnan. Ah, pero tin e famianan mi ta kere Felipa. Felipe, verdad? Si. Enter, tambe ta familia di mi. De tio, de chino, de chino. Si, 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 si. Si, si. Ya acaba ta Karel, familia. Karel cu Rick. Vamos a cuminsa cu Rick, Roy, Karel. Karel. Bueno, dus. Te einan e ta cuminsa Si, cu. si, si. Te einan la plama, no? Dus mira, einan nan bo ta mira e grupo ei. Boso prome ta familia Salas. Si, si. Ta nan te grandi nan. Si, si, si. Cu, cu tur respet pa nan. Claro, claro, claro. Bo tin respet pa tur hende, pero toch ta tin cierto bareranan y mi ta kere. Si bo mira esei, bo ta mira eigenlijk den Max Paula ku mes Tambe. tambe a yuda pa sosialisá tènis na Kòrsou. Pero pero en bèrdat ta ku bo tin e famianan, en bèrdat si bo kompará famia di Mundu Nobo ke men Te mi ta bay te mi ta bay un pida si, pasobra mi ta kòrda nan a pone tènis banda di Mundu Si, si, Nobo. tin tènis banda di Mundu Nobo ku ta den adilanti kas di famia Felipa. Korekto. Famia Felipa ta ta grandi den tènis. Si. E di Max Paula mi ta kòrda ku a siña mi sobrino, Mike Willem tambe un un tiki un tiki te a bira nada No, no, Mike Junior Michael tabata no den Junior Michael tabata gran hungadó tambe. Si, mi ta bini bèk yori na Boneiru. Boneiru su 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 tennisbaan den esun segun mi tabata e úniko i promé den sentro di siudat. Loke ta loke nos conoce hoy como BSF. Sí, prome cu BSF Tennis Baan Playa bo ta tin eigenlijk un canchi tennis cu tabata keda dilanti China Garden caminda cu Net dilanti? No, China Garden, sí. Caminda nan tin cu e motor nan Sí, sí. E broma nan ta ahí dilanti nan prome cu yega na BSF Tennis Playa bo ta mira cu eynan tabata tin e prome canchi tennis caminda cu pero prome cu esey tambe ta tin canchi tennis nan caba na Boneiru na Subi Blanco eigenlijk caminda cu e soldanan Mericano tabata ta bay mas leu. Pero bin bek riba mira na China Garden tabata tin un kanchi tennis einana djainana famia Gerards a buska tereno disponibilat ku a traha e kanchi tennis nan pa e komunidat di Boneiru ku a bira BSF. Anto esun di China Garden aba bin na seis ocho Boneiru e ya no ta existi mas segun No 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 boso bisa no pasobra eigenlijk foi na momento e añanan mi ta kere 85 mas o menos 85 aña pasa bo bai bek den tempo ya kaba e ora a traha e kanchanan Na na bisa e kanchanan di tennis man. Nos konosé komo BSF. Nos konosé komo nomber BSF ku tennis. Ok. Kon ken ta disidí bai bai BSF? Ta un famia, gobièrnu e tempu ku si bo ta rekordá komo historia? No, si mi bai bèk mi por yega na añanan tenta ku te ku aña setenta eigenlijk bisa bèrdat tennis tennis tabata kombiná ku e ideanan ku vòlibòl Eseinan dus tabata habrí pa tur hende. Mi ta kere den kuminsamentu ta tòg tabata tin e parti kaminda ta mas bien ta e tabata un sort di Kon elite. sportveld. Ta tin e kanchanan bo mes bo nos papia di elite e grupo mas ya ke bo ta ke esunnan mas Mihó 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 na sèn. Si ku mihó na Mihó sèn. pudiente si. Tabata e grupo ku tabata hunga tènis. Despues outomátikamente bo ta mira esun Di pueblo ku ta ta. E ta bin Paraguay, Paraguay ta tambe ta ku e tera racket. I di repente a deskubrí. Mas bien, si, si mi por bai te kaminda ku ami ta mir'é, ya kaba la kuminsá kuminsá den forma ei, nos mes tambe ya ora nos nos komo mucha kana drenta kaba, bo tin e gruponan ei ku tabata tin nan, nos a yega te na Pachicho tur dei, prome Pachicho nan ta tin mas gruponan, eigenlijk Hugo Gerards ku LD Gerards, LD. Ku a bin ku e idea eigenlijk pa traha e kanchanan de. Pa Boneiru, dus pa e komunidat akinan, esei a sosodé tambe, no? Pero nos mester ta honesto, si ku mi na Boneiru e distinshon no ta asina fuerte ku si bo ta Gerards òf bo ta Pachicho Doyo òf bo ta Don Macaseri di Playa Pabou, si bo por hunga te a subi te subi. Si, si, si bo tin sierto talento mi ta kere, mi ta kere te kaminda ku mi por rekordá, na aña setenta mas o menos si mi por bai bèk, mi por mira ku nos a drenta hopi relativamente fásil komo komo hóben hungando tènis. Pero tambe ku su limitashonnan, bo mester komo famia humilde, rèkèt, paña, kèts. I despues komo bira un hungadó di tènis, e biahamentunan ku ta tin, dus representando Boneiru. Dus esei tabata lo bisa e limitashon ku e grupo ei komo tal tin. E tempu ei No ta ta existi ta subsidio di gobierno, no ta existi de bon, no ta existi nada. No, pero mi ta kere mas bien, pasobra tòg bo ta tin un grupo di di hendenan ku tabata mira e e e E balor. E balor di di a kuminsá ku e kampionatonan interinsular. Anto mi ta kere partisipashon di un manera òf otro sèn tabata yega. Di una si esei tabata No preocupa bo tampoco. Pero esei tabata drenta cu nos por a biaha. Yega Corsou, yega Aruba, bay un campeonatonan local cu ta tin hubenil despues mas leu ta cosnan pa. Ok, no ta hopi bunita, mi ta haña hopi bunita pa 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 conte pasobra antes ayer ta tin un mucha yong aki den mi ta corda cu Eddie Papiera. Pakiko? Pasobra apesar di e limitashon no tin sèn, no tin e mihó kancha pa train, no tin e mihó entrenador, pasobra no ta eksistí entrenador. Ta bo sa mes ku bo sa mes ta dale bale wak ta ken. Komo bo bisa bo tabata haña lès direktamente, bo tabata haña guianan en bèrdat komo dal un bala, laki dal un bala i ta bo mes tabata formulá bo bo mes, bo tabata Imitá e tempunan bo bisa berdad wega mas no tabata mira bo por a wega algo na television bo tabata lesa no bo tabata gosi nos tabata lesa buki no anto di automaticamente nos ami ta referi na mi mes ya bo si bo papia di tur de fondo bo papia di Rudy ku ta tin hopi informacion mi ta kere Rudy mas bien ta esun ku ta Ku ta tin mas sabiduria pasobra ta un hende ku ta informá ku su hopi informashon i ta informá su mes hopi. Pero tòg ta presta internashonal tambe. Sí, nos nos sí pasobra nos a prepará nos mes bon i nos tabatin interes e tempunan komo mucha eigentlik bo ta keda un atleta bo tin e talento bo ta bo ta bo ta hasi loke bo tin ku hasi pa bo por representá bo isla so bo tin gana di di kompetí na Kòrsou bo tin gana di kompetí na Aruba i bo tin pa bo bai pa bo kompetí ku nan bo tin pa bo hasi e volgende stap òf mihó bisa E ult stap ta pa bai den seleccion di Antillas, bo mester a gana Corsou, bo mester a gana Aruba. Dus bo ta bata haci esfuerzonan, bin cas y haci esfuerzonan pa bo por a yega Chile awe. Y Boneiru tabata hopi exitoso. Si, si, nos nos tabata competi, bo bisa ay, ya, mi prome cu Rudy, no directamente pa representacion internacional, bo ya bo ta tin Hugo eigenlijk bai back. Komo hungadó talentoso bai Hugo mes kasi no biba na Bonaire e tempinan, na Jamaica el a bai skol, tabata hungadó di alto nivel. Sí, pero despues esei bo nos a tin, nos por menshoná pa Chicho atrobe, pero si bo ta papia di kompetensia representá Bonaire Pafó? Pafó, Rudy. Eigenlijk Rudy. Rudy ta promé. Sí, Rudy ta promé eigenlijk ku a bai, mi ta kere. Den delegashon, ma promé den ta kere mas bien delegashon di Kòrsou i despues nos a bai komo den representashon di Antias, no? Dus mas bien ami, dus Rudy tambe, pero si, Rudy tambe i despues ami a karga esei ku a bai un tiki mas largu, ta tin Michael Obersi, ta tin otronan tambe, pero esnan ku bai mas largu ku representá Boneiru en bèrdat, ya, mi ta balorá mi mes, pero mi ta kere No, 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 bo tin derechi di bisa esei. Mi ta un di esunnan ku a partisipá i gana, por ehèmpel, mi por mester menshoná, mi a gana tur e, tur den tur edat. Ah, si? Mi a gana pa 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 binti kuater aña, despues di esei mi tabata un di mion, un di mion hungadónan di Antias. Mi ke men Tin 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 ku E balorá ta mi mes. nifiká, si. Ta nifiká algu, pasobra kon ku bai bin den hubenil mi a gana tur, den tur kategoria, den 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 senior mi a gana gana i representá Bo ta Boneiru. kòrda e e kontrinkantenan mas Si, fasioso ku mas ta topa? si si si. Komo mucha ya ku dieskuater aña mi mester a kompetí kontra Rick Felipa, kontra Oké. mi bisa Eddie Ras, tabata Eddie Ras di bakenan Rua, difuntu si. ke men tabata bakenan inkreibel ku sa malisianan i abo ku si no ta un talento. Ta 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 sa kon partisipá ku nan eigenlijk kinan ku nan mayanan tabata Lógiko, sí. Nan tabata dominá bo, pero despues bo siña di nan tambe, no? Sí, sí. P'esei e gruponan ei abo ta sobresalí. Na nomber di Bonaire. Si, si, despues. I bo ta, bo ta scoge bira instructor tambe? No, prome ke sea ya, bo bisa ku mi a bai Merka tambe, no? Bisa mi a bai Merka, mi a bai na Merka na aña shete shete, momento ku Boletieri a habri su akademia, ku a bira e akademia mas grandi di mundu. Kon yama meneer? Bole? Nick Boletieri. E ta un tenista ta yuda? No, Nick mes no tabata bon tenista, pero ta tabata coach di e mihó di mundunan. Andre Agassi, Boris Becker, si pa menshoná, no? Dus. El a habri su academia y bo ta inscribi nan? Si, esey tabata. Cu beca of cu riba propio forsa? No, maya sosten eigenlijk e prome lunanan, cuater luna wordo paga door di eigenlijk Hugo Gerharts mes cu Salt Company cu ta esnan cu a sali di sponsor sali dilanti pa a bay pasobra tabata tin un amigo di nos eigenlijk pasobra na Sarasota na Sarasota Bradenton ora cu nan a habri e lugar tabatin un amigo Sambuyadó di mi tata ku tabata ta biba einan. Anto el a trese e mensahe sa ku. Tin un homber aki. Tin un mucha, un mucha yòn. Si, tin un par di talento. Anto kua di nan nan ta bai habri akademia. Anto bai Merka. Pero kon e ta hasi di bai? Kon e ta hasi di bai na algu e tempunan ku tabata kosta? Por ehèmpel, 750, mi ta papia den shete ocho, 750 pa pa siman bo kont'é, bo sa kon 3000. 3000 pa luna, anto awor aki ta kosta e akademia ta kosta 60 mil dòler pa aña. Ku ta 5000 pa luna, si. Bo tin un idea mas o ménos. Ora e kuater luna bo ta haña un sosten di sponsor. Si, sponsor, En komo ta sigui verder? Si, komo a sigui dor di Bai traha einan? Si, no, promé ku mi traha einan mi a wòrdu ke mi a gusta. I nan a acepta mi pa mi por a keda henter un aña. Anto den den aforio nan m'a hunga, m'a train nan i keda nan crea un relacion cu pa pa años largo. I bon probecho di dje? Si, Bo por a saca probecho bek? Eigenlijk mi mes si, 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 pero mi a haci otro, un di nan ta choices, o haci un cu mi Boneiru, caminda cu mi por a bay bek bay traha einan, no? It's about choices. Mi a haci mi mi escoho pa mi bin Boneiru na lugar cu mi por a despues di añanan mi por a si despues otro aña no despues cu mi a traha na Corsou mes mi oportunidad mi tabata bay tur aña bay traha un rato of bay ayanan hibando atletanan representando nan tambe eigenlijk como academia si. Ta for di academia bo ta bira instructor profesional? Si si pero prome cu esey a caba mi tabata trahando, por ehempel mi a cuminsa traha eigenlijk akinan cu hende bon, di akinan maya oferta na Corsou, ma no cu mi mester a tuma un oferta increibel. Cu bo no por a nenga. No, no por a nenga, no por a nenga. Corsou, Corsou, no no na RCC, Corsou, Corsou a yega cu un grupo, nan a bini, nan a mira con ami ta traha cu muchanan, nan a tira un oferta pa mi. Nan a benta un algo. Si, nan a benta algo riba mi, mi mester a tuma. Tabata algo increibel, anto djei nan. Ya, e a traha dies aña na Kòrsou. Dies aña? Dies aña na Kòrsou, inkreiblemente. Te bo ta, bo ta duna, bo ta topa Jean Julian aki? Si, si, einan, si, einan ta kere un relashon ku ku Jean Julian komo un hóben di di seis aña. E ta e ta e prospekto ku ta ku a duna bo mihó resultado den bo? Si, si, pa bo bisa bèrdat Jean Julian no tabata e mihó talento, no. No, ok. No, tin mas tin mas talento, Kòrsou ta konosé hopi mas talento òf mes. Bisa no, ta mas talento kuné, pero loke ku e ta tin diferente ku nan ta e dedikashon. E dedikashon di Jean Julian pa kualke otro atleta ku talento tabata un di ta hasi diferensia. I el a paga wei. Si, si, si. El a paga p'el. Hopi aña di sakrifisio ku su yu kasá, su famia nan. Hopi sèn nan Si, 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 hopi sèn. Ta úniko e promé atleta ku Hopi sèn. a hinka su tata. Hopi sèn a hinka. Hopi sèn, hopi sèn. Mester tata a hinka den dje. Ku mi mes tabata satisfakshonnan grandi kuné, dus no ta tin resultado tambe komo komo ya ku dies aña el a kuminsá tin resultadonan inkreibel ganando mucha amigu mas mas edat ku nan mas edat kuné. Ora bo mira bek pa mi usa e komo un tiki komo un ehèmpel e ta duna bo satisfakshon. Klaro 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 klaro. Un tenista asina di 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 Jean Julien ta un pero mi por cu a trende cual. Cuanto aña nan nan potencia ta keda como tenista? No, Jean Julien ta e atleta mas grandi cu eigenlijk e mundo conoce. Na edad, no? Na edad, pasobra Jean Julien tin 41 aña, tene ta hungando ATP. Eigenlijk e mester a stop. Si, si, eigenlijk e mester a stop caba, pero e ta un di e den top dies di mundo den dubbel te ainda cu 41 aña. Dus. Ta un prestacion? Ta un prestacion, pasobra no tin un, ta tin si, pero. E ta un di esunnan di mas bieu ku ketu bai tongando. Ki ora ta ki ora ta bo bo top komo tenista di na edat? Bintisinko aña? Natural bo bo disidí. No, si na bintisinko aña tin un bista bo tonga bo karera ta tabata kore antes te ku 33 aña. El a subi bira 35. Pa bo mira awor aki tin hungadónan ku 35 aña ta ta ainda ta hungando. Dus bo tin hungadó un tiki mas bieu, pero ègt ta tempu. Ta tin un tempu ku bo sa un adó ta te ku 33 aña profeshonalnan, el a subi bira bai bira 35, e kabes ta subiendo un tiki mas. Un Serena, e bai den di muhé, un Serena Williams ku ta keda Sí, sí, persistí. tambe, bo mira edat tambe, Serena eigenlijk tambe a surpasá tur limitenan ku tin, no? Dus pero esei tambe bo ta mira ta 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 mentalidat, ta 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 físika, Determinashon. determinashon a hiba nan chelewe. Sí, no, no ta ta bisa eksepshon. Tu eksepshon tambe, si, si, si. Lan Anto buni, bunita, mi kulpa ta kuere, pero bunita pa mi mira kom e, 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 e kampion awor ku nan a destroná di, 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 me, di meimei di Europa ei. Esun ku nan a kaba destroné Ah, awor. si, bo ta papiando, bo ta papiando di hòmber òf hende muhé? No, hòmber, hòmber. Bo ta papiando di Djokovic? Djokovic, e gai yòn ku ta Ah, si, si, destroné. ta bon. Ah, klaro bes. Kada bes bo ta haña, si bia bo tin Pero gai tin. Alcaraz, Alcaraz ta e, e. E hungadó spañó ku ta tin promé ku bo ta tin Nadal, bo ta tin ya, bo ta tin Federer. Bo sa kon ta hungadónan ku eigenlijk awor aki a retirá nèt nèt. Djokovic ta un hungadó ku pa mi di mas no, pero si mi mira bon ya awor aki tin un otro ku na kaminda e. No, pero abo tin un bista di tènis ku ami no tin. Bo bo ta mira un wega asina dje Alca e mi chòmi yòn e kontra dje. Bo ta mira den su performance ku E chèns pa e bashegai grandi, e palu grandi abou t'ei, bo ta mir'é den su hugada, Sí, sí, bo bo den su kuminsá kore riba mir'é, vèlt, bo den su. kuminsá mir'é, bo ta tin sierto, por ehèmpel, bo ta spera ku e por surpasá trainingnan i tambe e reto ku tin eigenlijk pa ku tin hopi bia ta blesura, no, ku bo tin tur e, Sí. si e por pasa e drèmpel ei mi ta kere e ta e next hungadó ku en bèrdat lo lo bai para ei riba pa basta par di aña. Si, pero ora bo abo ta mira e wega ta desaroyá bo ta bisa tene gai aki. Si, bo abo ta un bista kaba no, bo tin un bista i tin bia bo ke mira su su weganan pa bo mira tur e abilidatnan ke tin riba kancha i hopi bia bo ta mira e movishonnan ke tin ke ta hasi, movishon di pianan, movishonnan di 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 brasa. Pa mi komo entrenador di tènis hopi bia mi ta saka afó algu semper for di un pa mi por implementá. Bo ta, bo ta, bo ta determiná di, Sí, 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 bo tin un bista. detectá. Sí, bo tin un bista. Tin Mi potencia. kere pa mi e hungadó técnicamente mas mihó ta Djokovic. No tin hungadó mas técnicamente kuné. Bo ta mira. Mas ku Federer? Federer ta un otro un talento. Federer ta un hungadó, no solamente di técnica, no. Técnica ta un kos ku bo ta, bo ta, bo ta, abo ta traha riba dje, no. Pero Federer ta un, un, un hungadó natural. Ke men einan e, e, e naturalesa ke tin ke ta kuné ei. Ta un kos inkreibel, esfuersonan minimal ke ta hasi kompará ku otro hungadónan. Federer ta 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 bo mira Nadal, bo ta skohe un tres tres atleta no, Nadal ta usa masha hopi energia mes pa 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 movishon, pa dal e bala i pa hunga wega ta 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 inkreibelmente. Ta ta forsa. E ta usa Siendo usa Federer tiene no, natural. Federer no, Federer Federer ta usa su natural kurpa tantu movishonnan trankil ta no bala fásil pero otro hungadó bo mira den den Nadal en bèrdat tin ku no no ku e tin ku usa e ta usa mi ta kere dor di su trainingnan e ta hasi esei tambe. Ken ta ta bo ídolo si nos mira den trayekto tenista mundial? Ami a mira diferente ídolo no bo ta si mi eigenlijk bai bèk. Den hungadónan de por ehèmpel añanan anteriornan bo ta kuminsá skohe ya ami tabata gusta mira Io hunga e fasilidat di hunga tabata eigenlijk pero bo mira e hungadónan di e tempunan bo ta mira John Newcombe òf despues bo ta bin bèk den otro hungadó nobonan ya ta pa ya kaba ta promé ku Djokovic bo ta John Newcombe ta e promé di koló? No, no, John Newcombe tabata australia australiano, no? Ah, berdad, Di berdad, Arthur berdad. Ashe, Arthur Ashe Coló ta tabata. Ashe, Arthur Arthur Ashe, Ashe, di sí, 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 sí. di coló. Ja, bo tin diferente di hungadónan, Pete Sa- Pete Sampras eigenlijk ta tabata un hungadó ku eigenlijk mi tabata admirá despues Sí, no? tempu einan, Pete Sampras, Pete Sampras, nos a kalkulá ku niun lo bai kibra nan rèkert. So nan a baha ku 33 aña, Esun 34 lens, aña. esun lens ku a yega kibra e rèkert ta rabia. Ja, bo tin diferente di un No, e tin awor aki yo, na ultimo ei. E tabata Sí, sí, sling. tin di wak. Nan un nomber mi ta bisa hoy sora. No, anto rato bo ta bo ta laga nos pensa, nos a pensa hopi leu. No, ta kor, e ta hopi leu, hopi tempo pasá. E tabata un dje. Bo ta mira ku ta ta E promé ku Federer ne, McEnroe. Ah no, McEnroe ta basta un par di tempu si, no, McEnroe tabata e tempunan por ehempel no tin e reglanan pa por a san duna un sanshon no. Anto ya nan tabata eigenlijk ta konsiderá un tiki abuso eigenlijk kontra refri kontra tin iri nan stas tin McEnroe ku tabata abusá di por ehempel nan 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 talento eigenlijk no nan nan partisipashon den tornoinan kon nan tabata papia ku refrinan kon nan tabata eigenlijk Menospresiá un tiki si si e soort Humiyá e refri humiyá e refrinan ku ta kosnan ku mi mes ku ta tiki ku mi mes ku ta tiki bruto no ta gusta Bin bek bo den Den un deklarashon mi a lesa ayera di bo bo ta bisa a laga tènis kai na Boneiru. Sí. Ki bo ta kere di? Sí, tin diferente punto, no? Dus, Ma kabe mustra kon bunita tera sta den mundu, ora ta mustra bida. Mi ta kere eigenlijk ultimo añanan nos a krea, mi sa bera, mi mes a skohe, no, pa mi bin Boneiru. Manera mi sa kaba mi skohe bin Boneiru, no bo bisa si mi tabata gana un florin na Kòrsou, mi a bin gana menos ku dies sèn na Boneiru. Mi a skohe, mi a skohe esei. Anto despues esei nos tabata haña sosten, no, di di gobièrnu pa por a Ta tin un un 20 aña gobierno a sostene un programa, proyecto cu nos ta tin cu a duna hopi bon resultado, caminda cu nos por a duna hobennan les di tennis por nada eigenlijk. No, bo tin un grupo, si, si, si. Nos ta tin un proyecto eigenlijk social caminda participacion di diferente gruponan. E dies en no tabata primi. Si esei no ta prima pasobra el a bira por ta el a yega el a yega Trinta. No el a yega menos ku trinta el a yega binti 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 pa bo imagina bo no pa un keuze ku mi ta tuma mi Bonaire p'esei mi ta haña ku mi tin sierto Bo ta kasá ku famia? Bo mi ta separá no mi tin famia No loke mi ke si loke mi ku famia dikon mi ta puti pasobra tambe ta un sakrifisio si si un sakrifisio grandi pero nos a tuma un desishon pa bin Boneiru eigenlijk i e tempu eran I mi mes semper bisa lo mi tin gana di bin Boneiru bek, pero tòg pa bo mira bek kiko bo ta tin i a tambe apresio ku bo ta tin na Kòrsou ku ta hopi haltu. Tuma un desishon asina bin Boneiru anto pa pa hopi ménos sèn. Anto tòg en bèrdat na promé instante mi a lucha hopi pa nos a krea algu no, pasobra e meta ta da semper pa mi por krea un hungadó, krea un hungadó pa mi hasi mesun kos ku mi a hasi, kompetí na Kòrsou. Si si kompetí na Kòrsou, kompetí na Aruba i tambe meta tabata pa. Un posibilidat grandi ku tin pa nos atletanan ta pa haña un scholarship na Merka. Ta un kos ku semper mi a boga. Ku ta posibel. Ta posibel, klaro, ta posibel. Hopi posibilidat, no pa tènis, pero pa tur tur deporte, no. Ta un kos ku mi a promové, mi sa mi sa kuantu aña pasá, pero yu hende no ta yun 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 deporte, yu hende ta kue grape. Bo no ta organisá, pero a lo ménos bo tin un idea ku bo atleta, kiko ta algu, kiko un atleta di Boneiru por logra realísticamente? Kiko bo logra e deporte profeshonal? Laga nos ser sincero, e caminda ta asina, e trayectoria ta asina largo, asina costoso, pero algo cu bo por logra realisticamente, cu bo talento y bo educacion, ta un scholarship na Merca, dicon nos no ta, nos no ta cue cue gar'é? Cu e deportenan ta cue gar'é? Cu e otro deportenan sabiendo algo di dje, no? Pero biniendo bek riba. Pero toch ta bon pa para un rato riba dje. E por ta falta di konosementu? Si, tambe por ta. Por, no, mi ta kere, mi ta kere ku tur deporte ta na altura. Falta di interes? Kiko eigenlijk Merka ta brinda, no? So hopi hende ta pensa ban Hulanda ku nan deporte, a ban unda mi sa, pero A mi dos siente hoki ku ta yando college, òske di beisbòl. Si, bo tin, si bo tin, bo sa e kos, no? Bo ta. Na E Merka. scholarship, e scholarship ta disponibel. Mi ta kere tur deporte, tur entrenador, Pero mi coach, pregunta ta, tur organisacion mester ta na altura. Pasobra cu ki meta bo ta traha cu bo deporte? Pero Ki mi, bo logra no, cu e mi, deporte? mi pregunta tabata dis pa discusion ta, por ta cu nos hende no sa, nos no sa asina di focus na Hulanda, nos no sa Mi ta ki kere mester sigui promove, oportunidad. no? Mester, mester, mester trece lante bek na pia. Mi ta kere mester promove. Kico mi ke logra cu mi atleta, kico ta realisticamente mi por logra cu un atleta. I ta ku ta por benefisiá atleta pasobra bo mira bon mi tin mi tin kuantu muchanan di Boneiru ku a logra esei no. Bo sa e ultimonan ku a logra esei ta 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 birando dòkter awor aki otro ku ta arkitekto konosí na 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 Merka a bai traha na Washington DC despues di a logra su su mester grandi dus tin e posibilidatnan ku e deporte ku bo ta hasiendo. I no sinta ku bo pa skucha bo? No, mi bisa bèrdat. Bo ta frustrá? Si, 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 si. Era trauma, era era hopi trauma. Laga mi ta contento cu bo ta hari, so mi sa cu esey esey Si, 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 ta si. kita e tension Pasobra tambe. Pero e e ta fervelo. E tabata fervelo, pa. Pero ora ke no hoy e posibilidadnan t'ey, no? E posibilidadnan t'ey, anto anto ki bo ta mira e atleta e talento ta bay perdi. Si. E talento ta bay perdi, ke muchanan, anto ki ta pasa? Hopi bia Nos ta mira por ehempel hobennan cu asina talentoso, pero despues nan ta mira cu no tin perspectiva. Mester tin perspectiva, si no tin perspectiva no tin deporte nan ta participa, no ta bin un campeonato antiano, no tin mas. Ta bin na Corsou, Aruba, no tin. Ke men di e perspectiva cu un atleta. Pa mi crece no tin. Si, pa bo crece no tin. Ke ta pasa? Hoy bia mucha hende ta sinta bebe cerbes, ma nos bisa berdad, bay huma Marihuana. Marihuana, pasobra no tin perspectiva. Pasobra si bo sa di un perspectiva, mi sa cu tin un Bo posibilidad. bo focus riba algo, Mi ta si. focus, anto mi no ta busca, no bisa malo, pero bo ta bo no ta bo no give up. Otro diversión. Bo no bo no ta bay give up, no, Ya. pasobra tin un posibilidad. Pero esey ta esey ta mi ta kere cu cada federacion, cada deporte mester por traha riba dje, no. Ba Si si mi hasta. bisa, si mi mester bisa cu atletanan no ke, no por, no kiko, no cua, en berdad. Si si no tin perspectiva pa nan ki Ma si asina skerp ya se bo compara cu windsurf cu tabata Si, si, den mi top sa a cay. bisa, si, pasobra aynan bo ta mira bek, no? Bo ta mira dos deporte cu a representa Boneiru. Dignamente. Si, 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 cu ta tennis y windsurf bo ta mira bek. Nos, nos tabata worde sostene pa gobierno. A keda cinco aña a pasa cu nan a para e sosten directamente cu ta tin na windsurf. Pa No importa ken, manera ora ki tin otro hende, tin otro hende ta por bin duna les, por por ta otro hende ta haña e oportunidat pa hasi e trabou ei, ku ta lanta e deporte bèk den windsurf ta mesun kos, esunnan ku ta tin awor ke nan por pasa e otronan, e otronan ku tin kaminda nan ta ankapará e atleta ku ta bai replansá. So si bo no tin un un farm system, bo por a lubidá ku bo deporte, no? Ke men di muchanan chikitu ku ta kuminsá, ku bo ta train nan. Guia nan y tambe cu e e posibilidad nos papia di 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 nos problema financiero eigenlijk cu un famia bo sa con e ta heba su yu sa coste 30 dollar 40 dollar pa haña un privé e men di e ta e por hib'e pero si E gobierno. E gobierno ta no, sostene. Nos ta como comunidad sí, sí, ta, mi ta subsidia un of dos deporte pa cada mucha. Sí, ta sostene un deporte of un entrenador. Sí. Coach. Pa sí, pa yuda, sí. Pa yuda. Tin sí, no, pero no ta suficiente, no? No comprendo. Mira, tin tin cos ta sucede, pero no ta suficiente. Bo ta mira duidelijk, anto Awor aki, segun ami, mi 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 bai pa pa windsurf, mi mes pa pa na mes, pero mi sa si, ami ta mir'é komo deportista, komo atleta, komo coach, mi ta mira e tur e añanan di resultadonan ta bayendo pèrdí. Bo ke ta negativo, mi sa ku bo no ke ta negativo, pero si bo si bo ke bisa den un palabra, si nos sigui asina ke nos, mi ta kohe tènis un rato, no? Mihó bo sera tur kanchas bo. No sé si mi ta kere, no, no, no. Mi ta kere nos mester abri posibilidad. Ta bai tin kancha, ta bai tin un kancha nobo, no? So, VWS ta kina aña pasá. Tin un plan pa traha kancha nobo. Ke men di, nan a bai di akuerdo ku nan lo finansiá esei. Ke men di, Ok, e, e pa perspektiva futuro, tei. e tei. Pa futuro tin, tin kosnan ku ta bai Na susu. unda bo sa ainda? Supuestamente banda di sporthal nei nan. So un plan eigenlijk mi mi por bai bek tambe. No, no, Ami sí. kuminsá ku un idea, 30 aña, a nos bisa, a nos bisa kasi 30 aña pasá. Mi a yega Boneiru bek, mi a pensa ku un idea pa diferente tereno, disponibilidat di tereno pa bin ku un idea pa traha club di tenis for di tempu ya kaba. Ultimo ke e plan aki ku tin mi tin a bisa manera ta. Nunka no a aserká mi ku e idea ku ami a a kuminsá kuné. A laga nos aserká Robbie tòg ku e idea Puntra kinan ki ta si pensa ki ta si. pensa nunka. Anto esei bo ta haña lástima no. Lógiko Ku si. henter e plan e idea òf e idea ku a bira un plan otro hende ta hasié ta nada e ta bin e ta bai benefisiá Boneiru pero a lo ménos por a puntra E sabia ki Sí. Osea kon ey nos ta yega dje leu ke No, plan mi ta aki comprende. na Bo na ta comprende bo semper semper. Anto ya bo ta mira asina ami komo entrenador coach ta mira asina tambe komo ciudadano ku ku bin ke idea ku bin ke plan osea ku no ta wòrdu enfoká Sí. den dje pa un konseho òf nada pero pero mi ta kere awor nos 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 ta den un situashon manera nos papia di BSF playa tennisbaan playa ku ta einan kaba pero tennisbaan playa no mester bini E palabra korekto lo ta, Lamor di bisa bo ta bai traha algu einan, anto talbes kita loke ku tin einan, no? Pasobra kuater kanchi tènis no ta sufisiente pa henter e komunidat aki. Ok. Pasobra I nos a sigur ku ta kresiendo. Si, nos a krese di 10.000 bai hopi nos a 25, nos ta bai bira 30.000. Ke men di, si nos mester, nos ta bai di mester mas fasilidat. Anto kiko bo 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 deseo los atrobe for di emocion historico cu tin cu ta balido, mi ke kite nunca, bo ta bisa BSF, a mi a mi BSF rata pa pasobra nos conoce, ki mester sosode nan segun bo? Bon, sea ta renoba of gobierno bisa ta kico ta su su plan. No, no, mi ta puntra bo, gobierno ta bisa bo nunca kier No, pero si ta asina, si ami no por bisa, osea e tereno ami, Pero ami ki ta bo kla, deseo ta? mi deseo ta pa e lugar wordo renoba, drecha di nobo, pone einana cuminda nos por haci nos su facilidad comodo, Pero mas como hende kico? por haci uso Como di un dje. como un tennisbaan di di entrenamento Of un tennisbaan kaminda bo ta tene weganan kompetitivo, so bo esei stadion, bo esei tribuna. Kaminda bo por hala bek un miembresia kaminda muchanan mas bo ta habri habri un miembresia pa pa hobennan, osea junior i tambe seniornan kaminda bo ta drecha lugar tin lus bo tin mas tempu P'esei pa mi usa e pregunta fasilidat. mi pregunta spesifiko ta bo ta p'e bira un tennisbaan Caminda e nos ta trae mi na baseball bo ta trae bush league bo ta trae makutu di talentonan pa mañana Sí, Dios ta ke un parti, no un parti. Pasobra si bo bisa e tin ku bira un tennisbaan a la Wimbledon ta kon mi ta hasi pone un tribuna einan. No, no, no. Pero mi ta kere dos kancha bo bo mester bo ta realístiko dos kancha bo tin kiko bo por hasi ku dos kancha i tambe oranan ku bo tin disponibel pa bo pa bo esei bo ta mira i den esei bo ta bai traha. Ok, so ora ki nos tin dos dos kancha einan, mi deseo lo ta si lo wòrdu drechá kaminda ku nos lo por hasi bon uso di dje, kaminda e komunidat ta benefisiá, e hóbennan por partisipá i tambe mas gruponan por hunga i partisipá. Ok, awor nochi, nochi te e gai ku Jensen. Nochi Jensen bisa tende, e pide ta un idealístico pa mi lanta un proyecto Sí, sí, sí. Esei ta bista pa hopi comercial. aña. E bista comercial ta grandi riba dje, mi ta kere einan ta e punto kaminda ku tin hopi bista riba No, dje mi ta pa lógico por ta, mi ta pa pa comprende pa ta. den stad e ta mira den E den ta den nos desaroyo deskabaya ku nos tin den nos infrastruktura kaminda eigenlijk hopi kos a desaroyo a bai asina liye. A bia, sí, sí, tal bai. E desaroyo a bai asina liye. Anto kaminda ku bo ta mira ku awor e De kina. afschieren. Sí, Na e na ta bomba hambra. algo de te te No ta gana hambra. mil plaka di. Ta hambra pa haña lugar. Sí. Dus einan bo ta mira ku ta bai tin un spanning. Sí, einan einan. Entre esun ku ke hasié komersial bo bisa gobièrnu tene mi ta mi einan mi ta duna binti hende trabou, kuarenta hende trabou, bla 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 versus Robbie ku ta bisa tene mi kere lugar pa. Kiko nos a hasi ku e lugar? Oyente bo ta lia. Meneer, un bon tardi. Daarbij. Mi no tin mester di puntra pasobra ya bo a papia ta ken bo ta i ku ki kapasidat abo tin tambe. Korekto? Ta ta straña mi si i ta duel mi for pasobra for di aña sesenta i pico bin ariba mi sa ku BSF tabata insisti i hasta tabata tin un direktiva ku tabata konsesí ku Serapio Pop i Delanoy tabata dirigí e lugá. Anto mi tin mi ke sa ta dikon, kiko a pasa pasobra mi ta haña ku BSF ta un lugá hopi bon pa aktividadenan. Ta ken ta stroba den kaminda? Nos tin ku bisa esun ku ta stroba Mi ke tende di meneer por halia un banda pa motibu ku mi ta haña ku e lugar ta bai atras, e lugar mi kier sa ke tin a mi sa for de tempo ei ku mi a ku mi e lugar ei no ta tin aktividades mas, e lugar keda sera te ora aki. Mi ke skucha di meneer kiko ta meneer su pensamentu i ku si ku ta gobièrnu ta stroba òf ta ken ta saka pia pa meneer. Mi ke tene un splikashon di esaki. Danki. Masha danki, pasa un felis atardi. Ken ta maneha BSF bo? Bon, awor aki nos loke nos nos ta papia riba dje, no? BSF mester a kai bou di e e maneho eigenlijk, mester a duna un un beheer overeenkomst, mester a yega un un beheer overeenkomst ku e fundashon. Esei nunka no a logra, no a logra. Nos komo nos komo. Fundashon semper ta ta ideanan i nos nos loke nos meta ta ta pa nos a hasi e lugá kon un lugá kaminda hóbennan por partisipá. Esei tabata un. E otro parti tabata kiko ta hasi ku e gebou. E gebou tabata wòrdu usá kaminda e muchanan ku ta bini despues skol ta partisipá hunga nan pimpòn. Esei ta di aktividatnan ku tabata tin e ideanan. A bisa berdad, kiko ken ta stroba la ke stroba en berdad e palabra di gobierno, ke gobierno mester tuma un decision tende kishonan nos ta ban nos ta duna e maneho, pasa e maneho, duna e maneho na e fundacion, anto pa e fundacion sea ta activa e lugar bek, trece bek, pone na ordo of den e fondonan ku tin disponibel ta haci un combinacion kaminda gobierno mes ta trece y hinke den man di gobierno ta pensa, so di gobierno ta gobierno tin ku dicidi ahorita den man di e fundacion. E fundashon ku ta ku tin interesnan grandi pa sigui padilanti ke ku e lugá òf tuma desishon. Ke men e lembo ku nos ta den awor ku un desishon no ta kayendo. Si, pasobra Anto bo ta tende yen Si, si, ruis. tin yen di tin yen di kos. Esun ku ta bisa ta mi kere pa negoshi, otro ta bisa no, Si, si, si. pero no tin un klaridat. No tin un klaridat, no tin un klaridat. Oyente bo ta nia. Robby, nochi bon tardi. Dal bai. Ku sera pop. Dal bai. Mi ke bisa no, dia ku nos a haña e BSF den direktiva, dia nos a bira Sí, sa tuma direktiva. BSF, nunka no ta tin overdracht di ningun gebouw. Anto mi a puntra hendenan di e direktiva anterior tambe. Nan tambe bisa mi ku nan nunka tabata responsabel p'e gebou. I mi bai chèk na gobièrnu tambe, no ta tin ningun overdracht nunka pa BSF komo direktiva pa e gebou. Lokual Ibe puntr'ei ta trese bruashon. E ta mi sua pero mi ta bisa Ibi el a trese un bruashon. Mi no tabata nunka. BSF directiva nunca tabata responsabel pa niun gebouw y Robbie a cabi bis'e nan tabata maneha e gebouw pero no directiva di BSF. Supuestamente den pasado pero no den ultimo diescinco binti aña. Ok. Danki pa e informacion. Tin otro directiva awor aki tambe cu por confirma mesun cos. Ok. Danki Serapi pa bo informashon. Robby ta konfirmá ku loke bo ta bisa. Bek atrobe. No mester bek, no mester bai bek den añanan 70, promé ke esei, komo BSF a wòrdu lantá na Boneiru, BSF, e lugá BSF a wòrdu lantá den den Tennisbaan Playa. Einan e nòmber, kon nos por yama un, laña un nòmber. Laña un nomber, laña nomber, laña nomber. E BSF ta un grupo di hende a sinta den den Stennis Band bisa aki nos ta lant'é we. Si, si, nos a lanta, lanta tur e bondenan na aña 70 sa pone ke lugar aña nomber BSF. Pero no ta di BSF. BSF no di maneho idea no. Ok. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi cu Eric Soliana. Bon tardi na Robby na mi tende manera señor Serapio Pop a bisa ami como presidente temporario ora aki di BSF nunca edificio no tabata na BSF so den temponan pasado mi tambe tabata yuda cu BSF despues otro directiva bini awor aki temporalmente nos ta ahi como Ama ta BSF pero nunca e edificio no ta mará na BSF. Nos deseo lo ta ta si cu e lo ta por ta mará, cu nos lo por haci algo, pero mi ke bisa esaki tambe publicamente, ta masha masha traba mes ta wordo bota pa BSF mes como federacion. Laga para cu nan lo por yega na e edificio ey. Nos tin un aña ta bay cu cosnan. No ta cana, ta hopi traba ta wordo cu ta di tur angulo. Anto ta pesey ma kere ta dificil cu algo lo por logra na Bonaire. Danki a Papi Eric Soriana, teina e presidente di BSA cu ta luchando tur dia pa cosnan por keda cla. No. Danki Eric. E mi ta kere existencia di BSF ta importante pasobra tur federacion mester cay bou di BSF. Mesco cu nos federacionnan mester wordo reorganisa. I tambe na momento ku ora bo BSF Bonaire Sport Federatie na tur kaminda tin e federashon madre, anto e federashonnan di kada deporte ta kai bou di Bo sa di bon kontakto ku Indebon, mi amigu Terrence, mi amigu, ta mi amigu Terrence Young. Nos ta kreando un bon relashon, nos tin bon konosí Terrence, i Terrence tin un tarea mi ta kere pa pa krea eigenlijk algu nobo ku ku gobièrnu. I tambe pa yega na na reunionnan mi ta kere den den Ku tin ku tin ku ta duna fruta. Lo bai duna fruta pronto. Mi ta spera ku esei por sosodé tambe. Oyente bo ta lia. Ntende, meneer, mi ta contento cu dos di hendenan cu tabata funciona den VFS a sali papia. Ta asina aki mi ta masha masha contento. Duna cara y bisa kico ta pasa. Pasobra ta tristu esaki mi ta trece cu un lugar di deporte asina tin tanto aña asina para. Gobierno wake up. Lanta riba gobierno. Duna un ata un meneer sinta ahi. Dun'e responsabel den su man. Masha danki. Sí, en berdad, mi bai bek riba loke e lugar en berdad ta birando deplorabel. Na momento cu e mal tempo pasa, mi ta acorda precies sobre fe mi cabeza e dato, e fecha precies, pero na momento cu esai a sosode, Nos a saca potret manda pa gobierno, es gobierno tabata bon na altura e ora cu e sosode, anto cu e situacion di lugar ta. Aña pasa, na momento cu por ehempel VWS ta bin Boneiru, tur hende a haña un un bista di con e situacion di lugar ta, e necesidad pa drecha e lugar si of no, cu no mester yega na acuerdonan pa nos por logra esey. Dus tur hende ta bon na altura con e lugar ta, con su situacion ta y kico a sosode y dicon tambe e no a wordo drecha. Dus. Bo ta corda den cuminsamentu pa bisa mi bo a contra Eddie Ras? Bo ta di hopi maña. Bo ta corda bisa mi? Anto poco poco bo a siña e maña di Eddie Ras. Bo a comprende donde mi ta bayendo aki? Dus mas nan lag'e para, mas nan lo yega na e conclusion pa bash'e abou. Scucha esei den mi mente. Esei ta e maña politico. Mi por haci nada mas. Bos no haci nada tampoco. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Si, alo, bon tardi. Dal bai. Robby, bon tardi. Mi ta scuchando e deportista Robby como den e deporte di tenista. E ta papia su logronan, su esfuersonan ku el a hasi i tene ta hasiendo awor aki. I komo e ta entrenador tambe pa e futuro tenistanan di Boneiru. Ta nifiká ku lokual ku mi a tende ku el a papia ta un hende ku tin sufisiente eksperensia i e ta riba nivel ku e por train otronan tambe a base su eksperensianan ku e tin ku el a pasa den. Awor, mi ke puntra Robby pasobra e ta papia asunto di financiamento. Awor, gobierno tin su tarea di traha e infrastructuranan na Boneiru pa casi tur deporte cu hende ta practica na Boneiru. Na un ehempel como e veld Sí, no se comprende. Dal bai. Sí, awor, awor. Si nos sigui comprende otro bon cu e ta e ta su tarea como gobierno e tin semper hacié. Awor nos mester pensa tambe pa yega riba e nivel aki cu ora bo tin e infrastructura ay bo mester tin e hendenan cu ta practica e deporte tambe. Awor dicon no tin cen pa ora cu den cualkier categoria cu tin cu bay afo di Bonaire pa representa Bonaire anto dicon No tin sen pa carga cu e hende ay pagan gastonan cu nan ta bay afo cu ne. Dicon gobierno no ta haci esey? So, esey ta e parti cu nos tin cu comprende cu e Ok, anto kico, kico bo ke puntra, Robbie? Si, awor Robbie aba yega di haya financiamento pa locual cu ba haci pa ya den exterior o loke sea pa representa Boneiru? Si. El a yega aña, sí. El a haña no temporada largo, pero el a haña. Sí. Sí, en berdad, gobierno, di parti di gobierno tambe a sostene na na principio nos grupo e lo pa nos a logra na principio en berdad e tempo mi a papia ya caba bintisinco aña pasa mas o menos nos a tin un temporada cu nos a haña basta sosten di gobierno pa loke ta biahe di nos hobennan pa representa Boneiru. Bo fundacion cu bo tin awoki, con e structura ta ami, mi yu, whatever, bay, ta bira miembro individual of ta club, tin clubnan di tennis ta bira miembro? Bon, loke cu nos ke haci ta, nos lo haci e trece, trece be, trece e lugar bek manera e ta ta. Caminda cu bo tin un, un, un club. E club caminda tur hende por bira miembro, hobennan por bira miembro di dje. Nos como fundacion eigenlijk ke haña awor aki reorganisa nos fundacion pa nos haña beheer di e lugar y tambe dunamento di les. Pero lo ta loke cu ta miembresia, nos ke tambe lanta, mi ta kere e club cu tabata tin laga e miembresia cay bou di e e e club. Anto einan ta so so e oranan di hunga, bo sa kon bo ta bai tin entradanan i tambe ke einan kaminda ku bo tin si nos logra na tin e luga bou di nos beheer kaminda ku nos sa e finansiamentonan ku ta bai tin mester tin kontrol riba nan. Aficionado di tennis ta Boneiru ta grandi awor aki? Bon, la baha pasobra un tin un tin un tin luga directamente no pero mi Ki cuanto luga tin awor? Bon ya bo tin bo tin Cent Dollar, bo tin Sabadeco, bo tin tennis bo tin tennis ban playa y tambe na cas di famia De Jong tin un grupo basta hende ta hunga dus bo tin bo tin pero tennis ta Tennis ta ta crea bo ta crea tennis un promocion chikito bo haña shen hende un promocion pa bo tin esunnan e grupo cu tabata hungando bo tin nos ta crece e interes tey ta ke facilidad Dus mester eigenlijk mehora. eigenlijk abo bo promove pasobra bo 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 Si si bo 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 cuminsa acomoda si pasobra mi bo mi mi acomoda manda bo mi bo manda mi mi yu bisa si si mi manda bo yu bo manda bo yunan. Na mooi bisa awor aki, por ehempel, tin lus den Tennis Van Fly. Ke men, te shia tur bo bon. Ke men un hoben tin biaha ta dificil. Hopi biaha mi ta reclama, mi bisa mi si, wak, dikon e lugar ta cera? Tambe tin, e lugar ta cera, e porta ta cera. Si e porta ta cera, pasobra bo tin ku cuida e lugar. Awor un, awor si bo ke hunga, si bo ke hunga, bo ta acerca mi toch? Ami ta einan tur dia. Bo ta acerca mi, ta bisa, wel, tene aki e oranan pa hunga ta tal i tal ora, tin e disponibilidad. Anto bo ta, bo ta hunga. Si bo tin ora disponibel, toch? Lógico, mi ta comprende. Pero tin hende ta kere ku nan ta yega na e lugar será ku nan no por hunga. No ta asina, no ta asina. No sin ku pare ku ei den tòn. Robby Domacassé so por karga henter tennis sport? No. Komo instruktor? Mi ta papiando di bond. No, no, no. Loke mi ke puntra ta, tin mas instruktor na Boneiru? Si, tin mas instruktor. Tin, mi ta kere tin uno, dos, tres, kuater, por lo menos sinku di instruktor na Boneiru. Boneiru, oke. Ta tin un tennisbaan na Colegio San Luis Beltran. Nan deshasí di dje? Nan deshasí, pero di e plan ta pa rekuperá, no? Rekuperá. Esei tabata loke ku ta tin ántes, ta pa rekuperá i nan tabata den renobashon, ha? Dus esei. Sí, mi ta kòrda nan renobá e skol, nan renobá e tènisban. Mi no sa, mi mes no bai Rincon, mi kere ku mi ta imaginá mi ku nan lo renobá e tènisban tambe. Anto den tur den tur bario ta tin, den sentro di bario nan ta tin un kanchi tènis. Sí, sí, bèrdat. Anto esei tambe tabata wòrdu hasi, a wòrdu. U hasi uso di dje, no? Pues ta un kos ku si drecha e sentro di bario E ta bolbe lanta. E ta bolbe drenta ku ku no solamente tènis pero diferente otro deporte Volleyball, kaminda si. ku antes nos tabata bai den tur e bario no bai piki mucha kementi nos tabata bai den tur bario den tur bario ta tin e fasilidat pero no tin e fasilidat mas ku bo tabata yega direktamente den kada bario ku bo por a laga e muchanan konosé e deporte. Ba grita auxilio. Ba pidi yudansa. Ba pidi atenshon. Robbie bisa ku bo bo ta hopi hopi determiná den bo manera di pensa. Bo ta kere ku gobièrnu ta komprondiendo kiko bo ta pidiendo? Mi ta sinti un sierto flohedat den gobièrnu su akshon, no? Pero nan ta duna mi si e por bisa mi si ku nos tin nan tin atenshon di. Pa e asuntu. Oyente bo ta lia. Bo. Bon tardi nochi. Bon tardi Robby ta Betty. Nochi me cuminsa tende e programa un tiki laat pero mi ta mira caminda pa trece un punto dilanti y caminda ta laga e co usa bira na werki pa no bashe bou. Bala mi corda riba stadion di Playa. Awor mi no di gobierno e edificio di BSF ida? Sí, te na e momento aki segun nos a comprende sí. Ok. Awor e pregunta ki mi tin. Nochi bo por a trece un diputado na Voz Bonaire pasobra tin un rapport cu nan a papia di dje aanhalingsteken cu Central Gebied. Awor nos mester mira cu den e rapport na 2012 cu BSF cu stadionnan ki cu kico mas a tin. Pasobra deporte a ruiná e mucha hòmber tuma kasé nan ki nan a presta den tur sort di kos na tènis. Mi mes na mucha yònan ki tabata balia den BSF ku tur e konai. Pero mi ta ripará ku tin un un kosa andando. Kaminda deporte, maske nos trese tur sort di veld, nos trese tur sort di yerba artisfisial ku ku original ku tur, pero deporte a bai na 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 ruina riba Bonaire. E ta bai na ruina, ke men di e mucha a talentoso, pero tog manera e muchanan di ei no tin nan container a kima, hopi tristu. Si, nan tin nan tin un teater. Rob i nan a sinta aki ku hon paso over nan al kontra di tène su ruman Rudy Domagase. Anto manera deputadonan un ta hasi deporte, nan ta hunga wegi bala, nan ta hasi nada, nan tin ku nes ku yun karaho. Bu por a pidi nan e rapòrt ei pa nos mira ta kiko Mi ta tiende. buska un diferente rapòrt, bo wòrdu, mi ta bin mi ta haña nan poko poko. No, no, mester bin ku e rapòrt klar ka puntra bo kua edifisio tin tampoko. Yu e nan sa na Bonaire kua edifisio. Mi ke sa unda e dianan ki boso sinta den edifisio, e luga e den koi boka ya si boso un Danki Betty. Un kos mi ke referí na dje, por ehèmpel tennisbaan playa ta eigenlijk luga di deporte, RNO a tin un plan pa tur lokenan ku en bèrdat ta deportenan. Pa den dje fasilidat. Den dje fasilidat. E tennisbaan playa no ta den dje. En ta den dje. Ta nifiká. Ta nifiká un kos. Ta pregunta tambe. Esei tur e kosnan aki ta pone bo pensa eigenlijk ban ke men di en ta en ta planifiká. Ma mi a bisa bia pasá por ehèmpel VWS ta akinan. Ami a direktamente ami a hasi kontakto ku VWS na Hulanda via RCN aki na nan pasobra mi tabata un temporada rabiá, disgustá. Anto mi a buska mas informashon unda e kamindanan pa kana. Ora VWS a bin Boneiru na desèmber aña pasá, mi a papia ku nan, nos a bisa nan, bon, unda e prioridatnan ta, no? Pasobra i tambe mi a bisa nan, wak, si nos a kuminsá diestres aña pasá, no? En VWS no di mester tin mester di invertí tantu sèn awor aki den Boneiru. 13 aña, si nan a kuminsá stapsgewijs nos tabata hopi leu. Korekto. Anto lastimamente no nan nan Tin oido. Segun ta tin oido pa parti di nan sigur i nan a bira kara wak e ofisialnan di gobièrnu no pasobra ora ku bo menshoná en bèrdat ku nos tin 13 aña si nos a kuminsá 13 aña stapsgewijs nos tabata hopi leu. No a komprendé bo. Robbie, e lucha aki un kaba. Radio ta un, korant, medionan sosial ta un, pero ta yega un momento dado ku nos no tende mas di bo. So mi sa ku bo ta hopi kritiko den bo manera di pensa i kritiko konstruktivo, hopi importante. Si. En ta stop. No, nos tin ku traha na benefisio di di prome lugar deporte i tambe nos atletanan mi ta kere generalmente nos ta den bon kaminda i mi ta kere nos mester ta e kaminda nos tin ku kana. Mi ke gradisí bo ta aserka nos awe i nos bo mester a porta ki ta abrí ki ora bo ke deshogá bo ta aki. Danki. Ta apresiá. Ok. Danki. Esei tabata Robby Domocasé. Mañan nos tin otro programa. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.